LCBN zohtu le ngaitu nan zate na kut kan tlaih ṭhan hna. 2023 February ni 25 zinglei thawngchim dah ngei lai. A hmaisabik ah kan chim dingmi cu SAC ralkap nih KNLA Battalion 103 an umnak sakhan an lakmi cu KNLA nih an lak khawh ṭhan timi kong a si lai. SAC ralkap nih luhhnawh in an rak dohmi Mewati khua i a ummi Kayin KNLA Battalion 103 cu an rak lak i cu an lak hnu ahcun KNLA le PDF phu hna nih an va lak ve khawh ṭhan theih a si. An lakmi sakhan pakhat umnak hmun hi Myawaddy i thlanglei kap Kawkareik peng Brigade paruk hmunhma i KNLA Battalion 103 department pakhat sakhan pakhat a si i February ni 21 ah khan SAC rallam sialnak nih an rak luhhnawh hna. Ralkap thazaang minung 50 hrawng nih cuka sakhan cu an rak luhhnawh i an rak doh hna theih a si. Cu an doh hna ahcun SAC ralkap nih an rak luhhnawh hna i inn an khangh. Asinain mipi ralkap KNLA lei in a khawngmi an um lo tiah theih a si. Mah an rak lakmi sakhan cu February ni 23 suimilam 12 ah khan KNLA le phu fonh hna nih an lak khawh ṭhan kong Federal Wing nih an chim theih a si. SAC ralkap nih sakhan cu mei in an duah dih. Asinain an duah cuahmah lio zan ah hin drone in bomb kan thlak hnawh ve hna, kan doh ve hna. Zan mui padap lakah hnu ah an pil ṭhan tiah an chim. Sakhan cu kan lak khawh ṭhan natein inn te pawl cu an rak khangh dih cang. Sinain mipi ralkap lei hohmanh an khawng lo tiah rianngeitu pakhat nih a chim theih a si. SAC lei media thawngzamhnak nih cun hi sakhan kan lak ah hin minung paruk an thi, hriamnam zong kan lak ti an ti natein mah kha an lih a si kong PDF nih an chim. SAC ralkap nih KNLA Battalion 103 hmunhma an rak lak lio ah hin ai khawngmi le thimi an um lo tiah theih a si. Atu ka chim dingmi cu Yangon khuachung ah tangka a phurmi mawṭaw cu an kham i an tangka an chuh hna timi kong a si lai. Yangon ramṭhen Kyauktada peng i Sehkanta lam le Mahamandula lam pawng ah February ni 24 zing ah khan tangka a phurmi mawṭaw cu an kham i an chuh hna kong theih a si. Hi a chuttu hna hi mibu minung panga hrawng an si i namte an i kan i tangka a phurmi mawṭaw cu an kham. Cu hnu ah an hrocer hna, an hrocer hna hnu ah an tangka cu an chuh hna i an i zampi tiah theih a si. An chuh hna caan hi February ni 24 zinglei suimilam 10 hrawng ah khan a si i Yungshin timi tangka kuatnak lei rian a ṭuantu minung pahnih hna cu CB Bank i tangka an thoh hnu ah an lawi lei ah hin min theih lo le zei phu dah a si ti theih lomi nih an kham hna i an tangka an chuh hna i a si kong theih a si. Minung pakhat nih a chim dan cun tangka kuatnak rianṭuanmi minung pahnih nu pakhat le motor mawngtu pa pakhat cu tangka chuah an kal i tangka cu an va chuah. Mah cu an kir lei ah cun minung panga nih an kham hna. Cu minung panga cu namte an i kan i motor chungah an lut. Cu an ṭhihphoih hna i an tangka cu an lak. Cu hnuah motor dang ah an khin i cucun an kalpi tiah a chim theih a si. Atu bantuk thil a cannak hmun hi Mahabandula timi lam ah a si i cuka hmunhma hna ahcun SAC ralkap zong nih venhimnak tampi in lak, ralkap lawng si loin palik zong tampi in laknak hmun pakhat a si ko tiah theih a si. Atu tangka an chuhmi hna hi a zapi te tuak in Kawlram tangka in ting thongthum a si kong theih a si. A latu hna hi atu tiang zei bantuk phu le khawika mi dah an si tiah theih khawh a si lo kong zong an chim fawn. Atu ka chim dingmi cu Naypyidaw ah ummi vanlei venhimnak ralkap sakhan pakhat cu hriamngan in an kah timi kong a si lai. Naypyidaw Liwe peng i a ummi SAC ralkap kuttang number 2031 vanlei venhimnak ralkap le sakhan hna cu lamhlat kahmi bom ngan in PDF phu fonh nih an kah hna kong theih a si. Hika an kahnak hmun hi vanlei venhimnak battalion an umnak a si i number 2013 ralkap phu an umnak a si. February 22 zing suimilam 9 ah khan bom ngan pahnih in an kah hmasat hna i cu an kahmi cu an inn pakhat a khen tiah an chim theih a si. A kaptu PDF phu nih an chim dan cun SAC ralkap an umnak lei cu kan khen ko, asinain a thimi an um um lo cu fiang kan thei rih lo. Atu lio hi Naypyidaw, Shan, Kayin ramri hna ah SAC ralkap nih hmunhma chiah ding le thazaang tam deuh chiah aa timh lio le a chiah cuahmah lio a si tiah PDF pakhat nih a chim theih a si. Atu bantukin an kah hna ruangah hin an AC ralkap lei nih hriamngan an hoihnak lei le an ruahnak lei poah an kah ve thluahmah. Cu hnu ah jet fighter pakhat a zuang i a kan kawl, asinain zeihmanh bom a thla manh lo tiah PDF pakhat nih cun a chim fawn. A luancia February ni 21 zing suimilam 7 zong ah khan SAC ralkap an umnak Leihtoh timi an sakhan pakhat cu bom in an kah ṭhan i cuka an kahmi ahcun a thimi an um lem lo zong kha fiang in an chim kho ṭhan rih lo. Atu kahdohnak ah hin SAC ralkap lei in a khawngmi an um ti cu theih a si ko natein fehternak kan tuah kho rih lo tiah PDF phufonh lei nih an chim. PDF phufonh lei cu ai khawngmi an um lo tiah theih a si. Atu ka chim dingmi cu Kawtawng peng Waindain timi khua ah kahdohnak a fak i cuka kahdohnak ahcun SAC ralkap ralhrang minung pariat an thih pinah minung 50 hrawng an hliam timi kong a si lai. Taningtari ramṭhen Kawtawng peng Thailand le Myanmar ramri a simi Shangku khua hmunhma i SAC ralkap le mipi ralkap kahdohnak a fak i cu kahdohnak ahcun SAC ralkap ai hliammi le a thimi an tam. PDF lei in minung pahnih an hliam ve tiah theih a si. Kahdohnak hi February ni 21 le ni 22 ah a si i nihnih chung kahdohnak hi a fak tiah theih a si. February ni 21 chun 12 khan mipi ralkap Kawhtawng peng battalion pakhat le Kawtu Le Army timi mipi ralkap hna cu ai fonh in Wardan khua in a van chuakmi SAC ralkap hna cu an kah hna hi a si. Mipi ralkap lei nih an chim dan cun kanmah lei nih an rat lai kan theih caah hin phu fonh hna nih kan rak hngah sa hna. A hmaisa bik ah hriamngan lunghnih in kan kah hmasat hna. Cu hnu ahcun kahdohnak a fak. SAC ralhrang hlei hin minung 170 hrawng hi an si i rallam an van sialnak ah hin ticun kan rak bawhsa hna kan kah hna hi a si. Kaphnih kar kahdohnak hi suimilam pakhat fai a rau i cu kahdohnak ahcun SAC lei nih hliamhma le a thimi an tam caah hin hnu ah an pil ṭhan tiah Kawhtawng peng battalion pakhat in rianngeitu nih a chim theih a si. Mihi kahdohnak ah hin SAC ralkap in minung pariat an thi i minung 50 hrawng hliam an tuar tiah PDF lei nih an chim. Cun mipi ralkap lei in Kawhtawng peng battalion pakhat in ralkap pakhat aa hliam i Kawtu le Army in ralkap pakhat zong aa hliam ve. Sinatein an hliamhma hi thinphang cu a si lo tiah an chim theih a si. Atu ka chim dingmi cu Mungyua khua ah a ummi Lawaka zung cu RPG nan kah drone bom a thlak hnawh hna i ralhrang minung pali an thi colh timi kong a si lai. Sagaing ramṭhen Mungyua khua a ummi Lawaka zung ah cun PDF phufonh hna nih va kal hnawh in chun ah RPG in an va kah hna, drone in bom a thlak hnawh hna i SAC ralhrang minung pali an thi tiah Mungyua Light Night People Defense Force in rianngeitu nih a chim theih a si. An doh hna caan hi February ni 24 chun suimilam 12 le minute 45 ah a si i Mungyua khuachung i ummi Lawaka office cu va kal hnawh in PDF phufonh nih RPG 7 in an kah. Cu an kah pinah cun drone in bom an thlak hnawh hna kong theih a si. PDF pakhat nih a chim dan cun Lawaka zung cu kan va kal hnawh hna i kan kah hna. Drone RPG kan kah hna i minung pali an thi colh. SAC ralkap lei nih cun hriamhme in an hoihnak le paoh an kah ve ko natein kanmah lei zeihmanh ai khongmi kan um lo. Him tein hnu ah kan pil kho ṭhan tiah Mungyua Lainai People Defense Force in rianngeitu nih a chim theih a si. Hi kahdohnak ah phufonh hna cu Mungyua peng Battalion 7, Lainai People Defense Force, Mawlai peng Battalion 2, Mungyua The Boys le PDF Shows Mungyua timi phufonh hna nih an va doh hna kong theih a si. Atu ka chim dingmi cu Tapaihcin i Pungna khua Pyusawṭhi sakhan cu drone in bomb an thlak hnawh hna timi kong a si lai. Mandalay ramṭhen Tapaihcin peng i Pungna khua ah ummi Pyusawṭhi sakhan cu PDF phufonh nih drone bomb lungruk in bomb an thlak hnawh hna kong theih a si. Hi an thlak hnawh hna ah hin minung a thimi zat cu fiang in an langhter khawh lo kong Bu Lin Yung PDF phu nih an thanh. February ni 23 chun 12 le cheu ah khan Pungnaci khua i a ummi Buisawṭhi sakhan cu PDF phufonh hna nih drone in bomb an thlak hnawh hna hi a si i a thimi zat cu fiang in an thanh khawh lo hi theih a si. Hi an va doh hna ah hin PDF phufonh hna cu Kawngkim phu, Pin U Lwin peng Pakapha, Bulin Yung Pakapha, Sigu Pakapha 9 PDF, Ayawati Pianhlua, Sky Hero ARDF le P. Peacock Warrior Force hna an si kong theih a si. A luancia nikum kum 2022 December na 24 lio ah khan Pungnaci khua i ummi SAC kuttang rianṭuan Pyusawṭhi an umnak sakhan cu an rak doh hna i meithal kut in serchommi meithal pathum an rak lakpiak hna. Cu hnu ah Pyusawṭhi pawl cu SAC kuttang ah rianṭuan ti lo ding in ralrin an rak pek hna. Asinain zul loin tutan tiang rian an ṭuan ruangah hin an va doh ṭhan hna kong theih a si. Pyusawṭhi hna cu tlang hna ah va kai in duty an va hngak. Cucun khuahel veihnimnak lakah an i chok tawn tiah theih a si. Cu ruangah cun atu bantukin a voihnihnak an va doh hna hi a si kong rian ngeitu nih a chim theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol lai. Zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm. Kan Facebook page like le share nak in thazaang pe ve.